Shalom saudara-saudara sekalian, Shalom, liebe Gemeinde. kita hari ini akan merenungkan satu bagian dari Alkitab yang again diambil dari Losungan. Die heutige Andacht ist entnommen aus den Losungen. Dan minggu ini menurut kalender gereja topiknya adalah tentang gratitude atau dankbarkeit. Und nach dem kirchlichen Kalender ist das Thema dieser Woche die Dankbarkeit. Kita akan membaca dari surat Tesalonika yang pertama, surat Paulus kepada jemaat di Tesalonika yang pertama. Wir lesen von dem ersten Brief Paulus an Thessalonicher. Dan pasal yang kelima ayat ke-16, 17, 18. Kapitel 5, Vers 16, 17, 18. Saya bacakan nanti, Saudara Ignaz akan menerjemahkan. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal. Sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Seid allezeit fröhlich, bete ohne Unterlass, seid in allem dankbar, denn das ist der Wille Gottes in Christus Jesus für euch. Mari kita masuk dalam doa. Lasst uns gemeinsam beten. Tuhan berkatilah renungan pada hari ini. Herr, segne die heutige Andacht, Sungguh-sungguh menguatkan, menyegarkan kami. dass es uns wahrhaftig erquickt und stärkt, Membawa kami untuk semakin bisa menikmati persekutuan dengan Engkau. sodass wir mehr und mehr die Gemeinschaft mit dir genießen können. Dan berkati baik hamba-Mu yang menguraikan, berkati Saudara Ignaz, Saudara Thomas yang menerjemahkan. Segne deinem Knecht bei der Auslegung und segne die Übersetzung. Berkati setiap daripada kami yang mendengarkan bersama-sama. Und segne jeden von uns, die heute zuhören. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Im Namen Jesu Christi beten wir. Amin. Amen. Saudara, ini adalah satu bagian yang sebetulnya kalau di dalam posisi surat atau epistle atau letter itu ya bagian yang terakhir-terakhir kadang-kadang dianggap seperti kayak sudah nggak terlalu penting gitu ya, seolah-olah. Das ist ein Teil des Briefes, das oft wegen der Position am Ende oft als unwichtig angesehen wird. Ya, or at least seemingly not too important gitu ya. Ini apa? Biasanya yang dianggap important kan the corpus ya, body of the letter yang ada di tengah-tengah itu tentunya gitu. Denn meistens wird oft der Korpus oder der mittleren Teil des Briefes als wichtig angesehen. Tapi bukan berarti final instructions ini ya, bukan merupakan bagian yang kita nggak bisa belajar apa-apa gitu. Aber das bedeutet nicht, dass wir nichts lernen können von diesen letzten Anweisungen, die wir hier lesen. Ya, kita khususnya konsentrasi di 3 ayat ini saja. Mestinya kita bisa baca mulai dari ayat ke-12 ya, even sampai at the end. Tapi kita konsentrasi ke 3 ayat ini saja. Wir konzentrieren uns heute in diesen 3 Versen, auch wenn wir eigentlich ab Vers 12 bis zum Ende lesen können. Saudara melihat di sini ya, ini ada, kita bisa mengatakan tentang marks ya, ini apa, tanda-tanda of true Christian gitu. Und wir können hier sprechen, dass das die Zeichen eines wahren Yaitu Christen sind. 3 hal ini ya, adanya sukacita, lalu terus kemudian doa dan gratitude atau dankbarkeit ini. Nämlich diese 3 Sachen, die Freude, das Gebet und die Dankbarkeit. Dan ketiga hal ini saling berkaitan, saya kita nggak bisa memisahkannya gitu. Und diese 3 Sachen sind miteinander verbunden, die kann man nicht trennen. Kita nggak bisa memiliki gratitude without joy, misalnya, dan without prayer, nggak mungkin itu. Man kann keine Dankbarkeit ohne Freude oder ohne Gebet haben. Karena again ketiganya ini saling mengondisikan ya satu dengan yang lain. Denn diese 3 Sachen sind eng miteinander verbunden. Ya, dan saudara melihat semuanya ini tentu adalah pekerjaan Roh Kudus ya. Ini adalah karya Tuhan sendiri. Und wir wissen, dass alles das Werk des Heiligen Geistes ist und die Werke Gottes sind. Apa sih artinya waktu dikatakan misalnya di sini ya be joyful always ya atau bersukacitalah senantiasa. Apa itu artinya gitu? Aber was bedeutet es, dass ihr steht, seid alle Zeit fröhlich? Saudara, ini tentu bukan di dalam pengertian bahwa kita nggak boleh ada duka cita atau nggak boleh ada air mata sama sekali, which is unrealistic pasti gitu. Das bedeutet nicht, dass man gar keine Trauer oder Tränen vergisst, weil das ist sehr unrealistisch. Tetapi meskipun
ini ya di dalam, let's say in the face of suffering, di hadapan, di tengah-tengah penderitaan gitu, tetap ada penghiburan yang dari Tuhan karena kita memiliki pengharapan yang ada di dalam Kristus. Sondern dass auch inmitten eines Leidens wir trotzdem Trost haben von Gott, denn wir haben Hoffnung in Christus. Masih di surat Tesalonika, Paulus pernah mengingatkan kepada jemaat di sana supaya waktu mereka kehilangan anggota keluarga yang meninggal, jangan berduka cita seperti orang yang tidak mengenal Allah. Und aus dem gleichen Thessalonicher Brief hat auch Paulus die Gemeinde erinnert, dass wenn sie trauern, sollten sie nicht trauern wie Leute, die Gott nicht kennen. Ya, even di dalam satu ini ya, keadaan seperti ditinggal oleh anggota keluarga, ya menangis, boleh menangis, berduka cita, tapi jangan seperti orang yang tidak mengenal Tuhan. Auch wenn in einer Situation, wo man von Familienmitgliedern verlassen wird, dass man natürlich auch trauern und weinen kann, aber nicht so trauern wie Leute, die Gott nicht kennen. Mengapa? Und warum ist es so? Karena sekali lagi ya, Roh Kudus itu memberikan kepada kita itu penghiburan, pengharapan di dalam Kristus. Denn der Heilige Geist gibt uns Trost und Hoffnung in Christus. Kita kalau hanya melihat ke belakang saja, melihat ke belakang, kita bisa dipenuhi dengan penyesalan gitu, ada regret, guilty feeling perhaps dan sebagainya. Denn wenn wir nur zurückschauen, könnten wir gefüllt werden von Reue. Siapa sudah di dalam dunia ini yang sempurna di dalam kehidupannya ya? Denn wer ist schon vollkommen in diesem Leben? Tapi kita bersyukur di dalam Tuhan itu ada pengampunan. Aber wir danken, dass wir in Gott die Vergebung haben. Kita bersyukur juga kita bisa melihat ke depan karena kita ada pengharapan eskatologis. Kita akan berjumpa kembali dengan Tuhan dan dengan orang-orang yang dikasihinya. Und dass wir nach vorne schauen können, denn wir haben die eschatologische Hoffnung, dass wir Gott wiedersehen werden und die Leute, die er liebt. Nah, kita kadang pikir ya, ini joy atau sukacita ini such a universal, let's say virtue atau apa gitu ya. Tapi kenyataannya sebetulnya di dalam zaman Paulus tidak demikian. Wir denken manchmal, dass die Freude eine universelle Tugend ist, aber zu Zeiten Paulus war es nicht so. Aneh ya, kalau di dalam zaman kita kan orang tentu saja banyak membicarakan tentang happiness, kebahagiaan, lalu kita pikirin ya somehow, ya dekat kali ya dengan joy atau sukacita, tuh sebetulnya ada difference sih. Es ist komisch, denn zur jetzigen Zeit sprechen wir sehr oft über Happiness oder Freude oder glücklich sein, aber tetapi kita tahu di dalam perspektif Alkitab joy, maksudnya biblical joy dengan so-called happiness yang disediakan oleh dunia ini, yaitu totally different sebetulnya. Aber wir wissen, dass es einen ganz großen Unterschied gibt zwischen der Freude in der Bibel und das Glücklichsein. Tapi sekali lagi di dalam zaman Paulus, sekalian ini joy ini nggak terlalu populer ya untuk agama-agama yang lain. Aber wiederum zu Zeiten Paulus war die Freude eigentlich etwas, was nicht so populär war in den Religionen. Mungkin dengan satu-satunya perkecualian yaitu agama atau tepatnya filosofi stoicism. Mit der einzigen Ausnahme die Philosophie des Stoizismus. Nah, ini pun juga di dalam stoicism waktu membicarakan semacam joy ya tetap berbeda juga dengan yang dibicarakan di dalam kekristenan. Und auch hier, wenn im Stoizismus über Freude gesprochen wird, ist es komplett anders als die Freude im Christentum. Also seperti kita sudah sering bahas ya, di dalam Stoicism itu semacam apa ya? Saya pinjam istilah komentar dispassionate indifference ya. Indifference itu apa ya? Apatheia gitu dalam bahasa ini. Dispassionate sehingga saudara nggak tenggelam katakanlah ya, di dalam sorrow gitu. Denn im Stoizismus geht es um leidenschaftslose Indifferenz oder Apathie, dass man nicht versinkt in Trauer. Tapi seperti kita sudah pernah katakan juga, orang yang membuat dirinya itu kebal terhadap duka cita, ya sebetulnya dia kebal juga terhadap sukacita. Aber wie wir schon gesprochen haben, wenn jemand sich immun macht gegen Trauer, wird er auch immun sein gegen Freude. Immune. Ya, kita kalau membiarkan diri kita itu nggak mau vulnerable, ya kita don't let ourselves to become vulnerable terhadap tears, terhadap
terhadap air mata ya. Mungkin kita juga nggak betul-betul mengerti apa artinya kebahagiaan. Denn wenn wir uns nicht erlauben, verletzlich zu sein und zu trauern, könnten wir auch nicht die Fähigkeit Yang haben, pasti Freude zu kekristenan nggak erfahren. mengajarkan bahwa kita itu nggak boleh ada ratapan, nggak boleh ada duka cita. Tentu bukan itu maksudnya. Und gewiss lehrt uns das Christentum nicht, dass wir gar keine Trauer haben oder Tränen vergießen. Das ist es Kita nggak nicht. diajar seperti pandangan stoik untuk hati ini menjadi dingin gitu ya, bisa menjadi apa yang nggak terpengaruh oleh keadaan sama sekali. Jelas bukan itu. Wir werden nicht gelehrt, stoisch zu sein, ein kaltes Herz zu haben, dass man sich gar nicht beeinflussen lässt von der Situation. So ist es nicht. Kita sebagai orang Kristen, kita juga bisa terluka sama seperti orang-orang yang lain. Ini just simply being human. Denn auch als Christen kann man verletzt werden, wie auch andere Menschen, und das ist menschlich. Tapi kita berbeda, kita tidak nggak bisa move on karena luka kita, tapi kita bisa mengampuni misalnya. Itu yang berbeda ya dengan kekristenan. Bukan nggak bisa luka, tapi kalaupun luka sama seperti yang lain, tapi bisa mengampuni. Aber der Unterschied ist, dass wir nicht daran halten, an dieser Wunde, sondern dass wir vergeben können und so auch weiterleben können und das verlassen können. Demikian juga kita mengatakan di dalam dunia ini tentu ada air mata, ada duka cita dan sebagainya. Tapi juga ada penghiburan dari Roh Kudus dan ada sukacita yang dari Tuhan. Ada eschatological hope. Und wie gesagt, gibt es natürlich in der Welt Trauer und Tränen, aber wir haben Hoffnung und Trost im Heiligen Geist, die eschatologische Hoffnung. Lalu terus kemudian dalam ayat ke-17, ya ini tadi kalau di dalam ayat yang ke-16 kan dikatakan ini ya, bersukacita senantiasa ya, be joyful always, maka di sini di dalam ayat ke-17 juga dikatakan pray continually, ada kemiripan di sini. Und wenn es in Vers 16 heißt, seid alle Zeit fröhlich, steht in Vers 17, betet ohne Unterlass. Hier gibt es also eine Ähnlichkeit. Ya, atau without ceasing ya, continually without ceasing. Jadi saudara melihat di sini motif ketekunan ini ya, perseverance ini ya, kelanggengan ini diulang di sini ya, 16 dan 17. Also das Motiv der Beständigkeit wird hier wiederholt zwischen Vers 16 und 17. Ini bukan di dalam pengertian ya bersukacitalah kalau kamu lagi pingin bersukacita gitu, maksudnya tergantung moodmu. Bukan, bukan. Das heißt also nicht, dass man nur fröhlich sein soll, wenn man gerade die passende Laune hat. Das bedeutet es hier nicht. Tetapi di sini kan dikatakan bersukacitalah senantiasa kan ya. Sondern seid alle Zeit fröhlich. Dan demikian juga waktu kita membicarakan tentang pray, tentang berdoa juga, tetaplah berdoa ya, pray without ceasing, bukan pray when you feel like doing it atau when you feel like praying atau bukan. Ini pray without ceasing. So ist es auch, wenn wir über Beten sprechen, dass man ohne Unterlass betet. Es heißt hier nicht, dass man nur betet, wenn man gerade Lust hat. Justru kita tahu seringkali dalam kehidupan kita paling perlu berdoa justru waktu kita ini paling nggak feel like doing it kan sebetulnya gitu. Und wie wir wissen, sollten wir eigentlich gerade dann beten, wenn wir gerade nicht allzu Lust dazu haben. Ya, kalau kita nggak merasa bahwa kita itu lagi in the mood untuk praying gitu ya. Wenn wir gerade nicht das Gefühl oder die Laune haben. Saya tulisan orang-orang saleh seperti orang Puritan ada yang mengatakan misalnya pray until you pray, berdoalah sampai kamu sungguh-sungguh berdoa. Und die Schriften von weisen Puritaner sagen, man soll Maksudnya beten, apa, bis man kalimat? beten. Was bedeutet Ya, waktu das? kita pertama kali berdoa, kita ada saat-saat di mana sebetulnya kita itu berat ya saya untuk berdoa gitu. Kita belum berdoa, tapi tetap harus berdoa juga. Also zu beten, bis man betet, bedeutet, die ersten Male, wenn wir beten, hat man manchmal Schwierigkeiten, richtig zu beten. Und trotzdem sollten wir beten. Tapi kita tetap harus berdoa di situ. Und trotzdem sollten wir da beten. Ya, berdoa sampai kita betul-betul sungguh-sungguh bisa berdoa. Wir beten, bis wir wahrhaftig auch beten können. Jadi doa ini sekali lagi ya saya, bukan sesuatu yang tergantung dari mood kita sama seperti sukacita tadi ya.
tapi sesuatu yang terus harus kita kerjakan dengan tekun. Das Beten ist also nicht abhängig von unserer Laune wie auch die Freude, sondern etwas, was wir beständig tun sollten. Maka waktu kita membaca meneruskan dengan ayat 18 juga ada kemiripan ya, meskipun nggak pakai istilah yang sama di sini, tapi ada kemiripan. Und so ist es auch, wenn wir mit Vers 18 weiterführen, gibt es hier eine Ähnlichkeit, auch wenn nicht die Maksudnya tadi gleichen kita Begrifflichkeiten mengatakan benutzt. pertama bersukacitalah senantiasa. Gitu. Erstens heißt es, seid alle Lalu Zeit kemudian fröhlich. kedua dikatakan tetaplah berdoa. Dann betet ohne Unterlass. Nah, di sini saya juga sebetulnya comparably waktu dikatakan mengucap syukurlah, memang bukan pakai istilah senantiasa gitu ya. Memang bukan pakai istilah tetaplah mengucap syukur, tapi pakai istilah mengucap syukurlah dalam segala hal. Und so steht es hier ähnlich, seid in allem dankbar. Auch wenn hier nicht steht, alle Zeit dankbar oder ohne Unterlass dankbar, aber in allem dankbar zu sein. Ya, sebetulnya artinya again saya sangat mirip sebetulnya. Ini bukan give thanks in certain circumstance, tapi in all circumstances. Und die Bedeutung ist ja hier ähnlich, dass man nicht nur dankbar ist in manchen Situationen, sondern in allen Situationen dankbar sein soll. Nah, saudara, kalau saudara melihat di dalam kehidupan Paulus sendiri, khususnya waktu dia menulis surat, saudara akan mendapati bahwa seringkali ini ya, Paulus memulai surat-suratnya itu dengan thanksgiving. Und so ist es auch in den Briefen von Paulus, sehen wir, dass die Briefe beginnt mit Ya, kita bisa Dankbarkeit, wenn wir membaca das lesen. even di dalam ya sudah bisa membaca di dalam surat-suratnya yang banyak itu. Tapi kita bisa membaca di dalam surat ini ya 1 Tesalonika, kita bisa membaca misalnya saya pasal 1 ayat 2 misalnya ya. Coba kita melihat pasal 1 ayat 2. Man liest es in den unzähligen Briefen von Paulus, aber auch hier in 1. Saya baca Thessalonika di sini. 1, Kami Vers 2. selalu mengucap syukur kepada Allah karena kamu semua dan menyebut kamu dalam doa kami. Wir danken Gott alle Zeit für euch, wenn wir euch erwähnen in unseren Gebeten. Nah, saudara lihat di sini kan jelas ya, nggak terpisahkan antara ucapan syukur dengan doa. Wir sehen hier ganz klar, dass man nicht trennen kann zwischen Dankbarkeit und Gebet. Nah, so kita percaya juga ini nggak terpisah juga dari sukacita, meskipun di dalam ayat ini nggak muncul istilah sukacita, tapi saudara bisa membaca berikutnya, jelas kita tahu bahwa Paulus waktu menulis ini juga dengan bersukacita. Und wir glauben auch wenn es hier nicht so explizit steht, dass es auch in Verbindung ist mit Freude. Das sehen wir dann auch in den nächsten Versen, wenn wir das lesen. Sekali lagi saya, Paulus di dalam suratnya itu dia biasa mulai dengan ucapan syukur kepada Allah ya. Karena apa? Ya karena gereja-gereja, karena jemaat yang dia layani. Also nochmal, Paulus beginnt oft seine Briefe mit Dankbarkeit zu Gott für die Gemeinden und Kirchen, die er dient. Kita kurang bersyukur di dalam kehidupan kita, saya, karena kita ini kurang bersukacita dan juga kurang berdoa. Oft sind wir nicht dankbar genug in unserem Leben, weil wir nicht genug Freude und nicht genug beten in unserem Leben. Rejoice. Yeah, when we don't rejoice. Yeah. Ya, waktu kita nggak bersukacita, waktu kita nggak berdoa atau kurang bersukacita, kurang berdoa, akibatnya kita juga sulit untuk bersyukur. Pengulangannya ya. Wenn wir nicht genug fröhlich sind, wenn wir nicht genug beten, dann haben wir auch Schwierigkeit, dankbar zu sein in unserem Leben. Paulus sebaliknya adalah orang yang bersukacita, dia adalah orang yang berdoa dengan tekun, dan karena itu dia juga bisa bersyukur di dalam segala keadaan. Paulus auf der anderen Seite ist jemand, der fröhlich ist, der beständig betet und so auch in jeder Situation dankbar sein kann. So, bagi Paulus ini give thanks atau bersyukur, mengucap syukur kepada Allah, ini adalah satu bagian yang esensial ya di dalam relasi orang Kristen dengan Allah.
Denn für Paulus ist die Dankbarkeit zu Gott eine wichtige, essentielle Sache in der Beziehung zwischen Bahkan Mensch kita und bisa Gott. mengatakan bahwa bersyukur atau mengucap syukur, gratitude ini adalah elemen kunci ya di dalam ibadah Kristen. Wir können sogar sagen, dass die Dankbarkeit ein Schlüsselattitüde oder Einstellung ist Saudara im saudara Gottesdienst der membaca 1 Christen. Korintus 11 misalnya ya. 1 Korintus 11 ayat yang ke-24 ya, tulisan Paulus yang lain. Und das lesen wir auch in 1. Korintherbrief 11, 1 Vers Corinthians 11 24. verse 24. Kita membaca ini, 1 saya baca di dalam Korintherbrief 11. bahasa Indonesia, nanti akan diterjemahkan ya. Ini konteks ini ya, konteks perjamuan kudus ya. Dan sesudah itu ya Yesus mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Und der Kontext hier ist das Abendmahl. So nahm Jesus das Brot, sagte Dank und brach und sprach, nehmet, esset, das ist mein Leib, der für euch gebrochen wird, solches tut zu meinem Gedächtnis. Saudara perhatikan di sini ya, ada kaitan tidak terpisahkan antara bersyukur dengan pengorbanan. Hier sehen wir, dass es auch eine Beziehung gibt, die man nicht brechen kann zwischen Danksagung und Opfergabe. Orang yang hidupnya itu nggak bersyukur, dan karena itu juga bersamaan dengan itu kurang bersukacita. Ya sulit saya kalau diajak untuk berkorban, itu akan sangat menyakitkan. Jemand, der nicht dankbar ist und somit auch wenig fröhlich ist, der hat es schwierig, sich zu opfern. Ya, saudara perhatikan ya, setelah Yesus mengucap syukur, baru itu ya roti itu dipecah-pecahkan. Beachte hier, dass erst nachdem Jesus Danksagung sprach, brach er das Brot. Saudara dan saya juga demikian. Kalau kita hidupnya bersyukur kepada Tuhan, ya kehidupan kita itu bisa dipecahkan, bisa dibagi-bagikan. Und so ist es auch bei uns, wenn wir Gott gegenüber dankbar sind, dann kann unser Leben gebrochen werden und geteilt werden. Saudara, dari natur kita yang lemah, ya natur kita yang berdosa, kita pasti nggak mau saya hidup itu dipecah-pecahkan, nggak mau, sakit kok. Itu sesuatu yang sangat bertentangan dengan ego kita kan. Denn in unserer schwachen und sündigen Natur wollen wir gerade nicht, dass unser Leben gebrochen wird, denn es ist sehr gegen atau unser shared Ego. juga, benar, broken and shared gitu ya. Kita akan merasa so painful saya itu. Gitu. Denn das wäre sehr schmerzhaft für uns, geteilt zu werden. Tetapi saya yang justru mengubah kita itu adalah ini kuasa ucapan syukur ini ya. Ini karunia dari Tuhan. Orang waktu dia bersyukur ya, dia bisa menyerahkan dirinya itu dipecah-pecahkan, dibagi-bagikan bagi sesamanya. Und das ist gerade die Macht, die uns verändert, das ist die Macht der Dankbarkeit. Denn wenn man dankbar ist, dann hat man die Fähigkeit, gebrochen und geteilt zu werden für seine Nächsten. So kita nggak bisa membayangkan waktu kita beribadah, nggak ada nyanyian ucapan syukur, nggak ada doa ucapan syukurnya, nggak kebayang sama sekali kan saya, nggak ada doksologinya gitu kan sulit deh saya membayangkan ibadah seperti itu, nggak mungkin lah gitu. Man kann sich kaum vorstellen, einen Gottesdienst ohne Gesänge der Dankbarkeit, ohne Gebete der Dankbarkeit und ohne Doxologie, das wäre pasti unvorstellbar. ada sesuatu yang very essential itu missing di sini ya. Dann würde etwas sehr Essentielles fehlen in dem Gottesdienst. Tapi kita mengharapkan saya ini ucapan syukur ini bukan cuma di dalam konteks liturgi atau ibadah pada hari Minggu, tapi bagaimana kita juga ini melakukan ini in our daily lives ya. Und wir hoffen, dass die Dankbarkeit nicht nur in der Liturgie im Sonntaggottesdienst ist, sondern auch stattfindet in unser tagtäglichen Leben. Makanya Paulus mengatakan di sini give thanks in all circumstances, bukan give thanks in your Sunday worship, bukan in all circumstances Paulus bilangnya.
Und deshalb sagt auch Paulus hier, seid dankbar in allem, nicht nur in eurem Sonntaggottesdienst, sondern in allen Situationen. Berarti apa saya artinya all circumstances? Bukan cuma waktu ini good condition, tapi juga waktu adversity, waktu di dalam kesulitan kita juga mengucap syukur. Was bedeutet also allen Situationen, dass man nicht nur dankbar ist, wenn es einem gut geht, sondern auch in Schwierigkeiten, dass man auch da tentu ist. kita bukan mengucap syukur karena penderitaannya sendiri ya, jangan salah ya. Ini maksudnya kita mengalami kecelakaan terus Tuhan terima kasih engkau kirimkan kecelakaan, ya itu gila namanya. Bukan di dalam pengertian itu tentu saja gitu ya. Tapi dalam pengertian apa? Natürlich danken wir nicht Gott für das Leiden an sich, wir danken nicht Gott für Unfälle, die uns passieren, das wäre sehr komisch. Was soll es also bedeuten, in allen Situationen dankbar zu sein? Tapi kita bersyukur karena despite adversity, despite suffering, despite sickness, despite losses dan sebagainya, itu kita percaya Tuhan itu tetap merajut kehidupan kita, dan karena itu kita bersyukur. Doch wir danken, weil wir wissen, trotz Schwierigkeiten, trotz Leiden und Krankheiten und Verlust, dass Gott weiterhin unser Leben flechtet. Und so können wir auch weiterhin dankbar sein in ihm. Sebagaimana sukacita, sebagaimana juga doa, gitu ya. Demikian juga ucapan syukur ini harusnya konstan di dalam kehidupan kita, itu konstan. So wie auch Freude und Gebet sollte die Dankbarkeit konstant sein in unser Leben. Ya, sekali lagi ya, ini marks of a true Christian ya. Denn das sind die Zeichen eines wahren Christen. Tadi kita membandingkan, kita compare ini ya, joy di dalam pengertian Kristen dengan yang dimengerti oleh stoicisme misalnya gitu. Wir hatten eben verglichen, was es bedeutet, Freude im Christentum und Freude im Stoizismus. Kita juga bisa membandingkan ini ya, model gratitude yang kayaknya juga sepertinya ya nggak cuma di dalam kepercayaan Kristen, tapi di agama-agama ya sepertinya ada semacam ucapan syukur juga gitu ya. So können wir auch vergleichen die Dankbarkeit, die es nicht nur im Christentum gibt, sondern in einer Form auch in anderen Religionen gibt. Nah, di dalam kepercayaan agama lain, mereka juga percaya adanya ini ya penolong yang maha baik atau apa ya, yang waktu menolong manusia ya manusia itu harusnya itu oblige ya untuk terus kemudian membalas dengan ucapan syukur, dengan persembahan, sesajian, korban atau apapun bentuknya. Denn auch in anderen Religionen glaubt man an einen gütigen Helfer, der den Menschen hilft. Und so ist der Mensch auch verpflichtet, seine Dankbarkeit zu geben in Form von Opfer und Gaben. Ja, dan termasuk juga including in the form of sacrifice, offering, and so on gitu ya. So it's quite common, not only in the Christianity, but also in other religions. Tapi begini kalau saudara perhatikan deh, biasanya orang waktu melakukan itu juga dengan mengharapkan supaya ditolong lagi lain kali gini. Aber meistens macht man das mit der Hoffnung, dass dieser Gott denen auch weiterhin danach noch hilft. Nah, ini sulit ya saya mengatakan ini sebagai ucapan syukur gitu. Und das ist schwer, dieses als Dankbarkeit zu bezeichnen. Ya, gratitude itu harusnya boleh berhenti di situ kan, nanti saya jelaskan maksudnya apa ya boleh berhenti di situ. Denn eigentlich sollte die Dankbarkeit an sich auch aufhören, auch beendet sein. Und ich erkläre auch gleich, saya ambil ilustrasi sederhana ya. Kalau saudara ditolong oleh orang lain deh, lalu saudara merasa berhutang, saudara itu terharu dengan kebaikan orang lain. Lalu kemudian saudara bilang, thank you untuk pertolongannya, thank you sudah hadir di dalam kesusahan saya. Misalnya begitu ya. Wenn wir also zum Beispiel geholfen wurden und es hat uns sehr gerührt und wir sind dankbar, dann sagen wir dieser anderen Person auch setelah Danke bilang dafür. Thank you ya, saudara nggak mengharapkan apa-apa lagi kan ya. Masa saudara setelah bilang thank you terus kemudian saudara menunggu. Jadi, ayo sekarang kamu ngomong apa loh? Bilang thank you lagi dong karena saya sudah bilang thank you ke kamu. Jadi kamu mesti juga bilang thank you kepada saya karena saya sudah bilang thank you. Ini aneh, saya mengharapkan seperti ini aneh gitu.
Und nachdem man Danke sagt, sollte man eigentlich nichts weiteres erwarten zurück von dieser Person. Oder sagt man, jetzt habe ich Danke gesagt, jetzt solltest du dankbar sein für meine Dankbarkeit. Das wäre doch komisch. Ya, it's very weird kan ya. Ini maksudnya kalau orang expecting like that itu kan is a weird thing ya. Maksudnya abnormal sih actually gitu. Das ist komisch, das ist eine Abnormalität. Ya, hanya karena saudara sudah bilang thank you gitu. Nur weil wir Danke Atau gesagt setelah saudara haben. bilang thank you, lalu saudara berharap lain kali tolong saya lagi ya. Karena apa? Karena saya ini adalah orang yang grateful. Jadi lu mesti tahu karena saya ini grateful, so therefore next time please help me again gitu. Ini juga aneh saudara, ini apa respon seperti ini kan aneh kan ya. Oder dass nachdem man Danke sagt, dass man erwartet, so musst du mich demnächst auch nochmal helfen, weil ich dankbar war, bedeutet es, dass du mich auch in anderen Situationen helfen soll. Das wäre doch auch komisch. Makanya sudah tadi kita mengatakan, sebenarnya kalau kita sungguh-sungguh mengerti apa itu gratitude, itu boleh berhenti di situ gitu. Setelah saudara say thanks, ya memang kan saudara yang berhutang. Setelah saudara say thanks atau membalas kebaikannya, apapun ekspresinya, ya sudah boleh berhenti di situ dong. Und deshalb haben wir gesagt, dass wenn wir wahrhaftig die Dankbarkeit begreifen, sollte es auch bei der Dankbarkeit aufhören. Dass wenn wir halt das Gute mit Gutem auch geantwortet haben, ist es damit ja auch beendet eigentlich. Maka sama saya, apalagi ini di hadapan Tuhan ya, apalagi di hadapan Tuhan. Umso mehr ist es sogar vor Gott so. Ya, kalau kita sudah mengalami pertolongan Tuhan, kebaikan Tuhan terlebih dahulu, lalu kita grateful untuk itu. Ya sudah dong, berarti ini kan terakhirnya boleh pada saya gitu. Wenn wir Gottes Hilfe und Güte schon erfahren haben und dann dankbar sind, dann ist es damit ja eigentlich beendet. Nggak mungkin saya kita waktu kita bersyukur terus menjadikan apa ini ya? Ucapan syukur kita seperti kayak pancingan ya, memancing kebaikan Tuhan yang lain lagi. Karena saya sudah bersyukur, maka Tuhan wajib untuk berbuat baik lagi kepada saya. Ini keagamaan yang kacau, saya. Wir können nicht unsere Dankbarkeit benutzen als ein Köder, um noch mehr Güte von Gott zu bekommen. Weil ich dankbar war, ist Gott nun verpflichtet, wieder mich zu helfen. Di dalam bahasa Latin itu ada istilah terkenal ya, namanya do ut des. Im Lateinischen gibt es einen Satz, der ist bekannt, do ut des. Ya, maksudnya apa ya? I give in order to be given gitu lah, kira-kira gitu ya. Jadi I give supaya apa? Supaya saya diberi lagi gitu. Do ut des. Ini ya model apa sih? Transactional relation. Und übersetzt heißt es, ich gebe, um gegeben zu werden. Also geben, damit man was bekommt. Das ist eine... given. Gitu maksudnya I give so that you may give me more. Gitulah kira-kira ya. Yeah, but this is a kind of transactional relation actually. Oke. Also das sudah ist ya, eine transaktionelle Oke, kita teruskan ya. Verhältnis. Tetapi sebaliknya kalau sudah membaca di dalam surat Tesalonika ini dikatakan kan give thanks in all circumstances. Aber im Thessalonicher Brief steht, seid in allem dankbar. In allen Situationen. Termasuk juga di dalam saat-saat adversity. Itu apa sih ujiannya saya? Ya, karena di dalam saat itu bahkan kita katakanlah ya, seemingly nggak mendapatkan kebaikan Tuhan, seemingly sih ya. Toh kita tetap juga bisa bersyukur. Jadi ini adalah ucapan syukur yang betul-betul mature, yang betul-betul dari orang Kristen yang sejati. Das bedeutet auch, dass man in Schwierigkeiten dankbar sein soll. Und das ist ja gerade die Prüfung, dass wenn wir anscheinend gerade nicht Gottes Güte bekommen, trotzdem dankbar sein können. Und das ist ein Zeichen, dass wir ein erwachsener Christ sind. Sekali lagi saya tadi kita katakan kita bukan bersyukur directly karena ada kiriman adversity gitu ya, bukan itu respons yang aneh. Kita bukan bersyukur karena suffering itu in itself, bukan. Und ich wiederhole, wir danken Gott nicht für die Schwierigkeiten und wir danken Gott nicht für das Leiden an sich. Das ist es nicht.
Tetapi kita bersyukur karena despite suffering, despite adversity, Tuhan kita itu adalah Tuhan yang berdaulat dan kita can trust Him. Kita bisa trust in Him. Kita bisa percaya kepada Tuhan itu yang bisa memakai situasi ini ya untuk kebaikan kita. Und wir können Gott doch trotzdem danken, denn wir wissen, dass in allen Schwierigkeiten wir einen Gott haben, der souverän ist. Und wir glauben und vertrauen, dass er auch diese Schwierigkeiten benutzen kann, Saya um was beberapa hari Gutes für seperti uns sudah zu tahu ya, bringen. saya baru mengalami ini duka cita kehilangan papa yang kami kasih. Und wie wir wissen, habe ich vor ein paar Tagen oder eine Woche einen Trauerfall gehabt, dass ich meinen Vater verloren habe. Ya, a few days lah ya, mungkin kira-kira about 1 week gitu. So, heran deh saya, ini yang menarik adalah ini saya justru terjadi di dalam peristiwa waktu sekarang masih keadaan COVID seperti ini ya, sehingga waktu saat-saat terakhir itu ada ya kita bisa membuka Zoom ya di HDU, di ICU. Yang sebetulnya kalau bukan COVID itu nggak mungkin bisa terjadi, saya nggak boleh gitu. Und verwunderlich ist, dass es gerade jetzt passiert in den Zeiten von Covid, dass wir Zoom benutzen können in den letzten Momenten, was man in ICU meistens ja nicht machen kann vor Covid-Zeit. Papa saya bukan meninggal karena Covid ya, by the way, saya bukan gitu, tapi karena ini ya, karena pergumulan dengan cancer prostate dan sebagainya yang terakhir itu dia kena sepsis gitu. Tapi yang saya mau katakan adalah justru di dalam saat Covid ini memungkinkan ya ini ada banyak jemaat yang ya jemaat hamba Tuhan dan ya rekan-rekan yang bisa mengiringi proses terakhir itu ya sebelum Papa menghembuskan nafas yang terakhir. Itu betul-betul berkat Tuhan yang besar ya untuk kami sekeluarga. Also mein Vater ist jetzt nicht an Covid erkrankt, sondern an Krebs. Aber besonders war, dass gerade in dieser Covid-Zeit nun durch Zoom viele Gottesknechte und Gemeindemitglieder diese letzten Momenten begleiten konnten. Und das ist ein großer Segen für uns und unsere Familie gewesen. Saudara nggak bisa membayangkan dalam saat seperti itu, misalnya dalam keadaan, nggak usah ICU lah, di rumah sakit biasa, di kamar biasa. Berapa orang sih bisa visit di dalam hari terakhir? Saudara pikir, berapa orang saudara pikir ya? Ya paling banter berapa puluh kan, itu sudah banyak sekali gitu ya, 20, 30 itu sudah banyak sekali. Misalnya di hari terakhir kematiannya, yang paling banter segitu saya jumlahnya. Denn man kann sich nicht vorstellen, in den Zeiten ohne Covid, wie viele Menschen könnten da besuchen in einem normalen Krankenhaus, vielleicht Dutzende nur noch. Tapi kita bersyukur ada banyak orang yang bisa mendoakan ya, mendoakan Papa di dalam saat-saat terakhir itu justru made possible karena situasi seperti sekarang gitu. Aber wir danken Gott, dass gerade in den letzten Momenten so viele Menschen für meinen Vater auch beten konnten und das ist gerade möglich wegen der heutigen Situation, in der wir uns befinden. Ya, dan bukan cuma itu, saudara juga saya percaya saudara menyadari betapa terberkatinya kita di dalam situasi COVID ini sekarang gereja pada buka live stream ya sehingga banyak orang bisa mendengarkan, terekspos dengan berbagai macam khotbah yang baik juga. Ini juga berkat Tuhan. Und nicht nur das, wie wir wissen, sind wir doch auch sehr gesegnet, dass zu dieser Zeit viele Kirchen Streams machen. So haben sehr viele Menschen auch Zugang zu guten Kita nggak bersyukur Predigten. Und das ist karena ein großer COVID-nya Segen. per se, ya, COVID in itself, bukan. Kita nggak bersyukur karena pandemi, nggak mungkin juga kita bersyukur karena itu. Wir sind natürlich nicht dankbar für Tetapi kita Covid bersyukur per se. bahwa Wir danken di nicht dalam Gott für die keadaan situasi Pandemie. seperti ini, Tuhan bisa bekerja melampaui katakanlah pattern yang biasanya gitu ya. Ini justru Tuhan menunggangi saat-saat seperti ini demi perkembangan kerajaannya. Aber wir danken Gott, dass er auch in dieser Situation arbeiten kann, über den üblichen Muster hinaus. Maka saudara und melihat dieses juga benutzen termasuk kann again balik lagi für sein kepada Reich. perkataan di sini ya di surat Tesalonika. Kan dikatakan mengucap syukur di dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Und so steht es wiederum in Thessalonicher Brief, seid in allem dankbar, denn das ist der Wille Gottes in Christus Jesus für euch. Ya, kehendak Allah itu melampaui daya pikir manusia.
Denn Gottes Wille überragt die Denkfähigkeit der Ya, Menschen. the will of God, kehendak Allah itu melampaui rencana-rencana kita, ya, melampaui bijaksana kita. Denn Gottes Wille überragt unsere Pläne Tapi und kalau unsere kita Weisheit. rendah hati, ya, tetap mau taat kepadanya, kita akan melihat bagaimana berkat Tuhan itu dicurahkan. Aber wenn wir demütig und treu bleiben, so sehen wir, wie der Segen uns gegeben wird. Ada penafsir mengatakan, ya, waktu Tuhan itu memanggil kita, menyatakan, reveal His will, ini pun juga adalah bagian daripada pemberiannya. Ini adalah kasih karunia bagi kita. Und ein Interpret hat gesagt, wenn Gott uns beruft und seinen Willen zeigt, ist auch das ein Teil seiner Gnade und Barmherzigkeit zu uns. Yeah, it's part of His gift, loving kindness, mercy, dan seterusnya. Mengapa saya? Karena without His will, ya, without the revelation of His will, kita ini will go astray. Kita ini nggak tahu pergi kemana, apa yang harus kita lakukan. Ya. Itu betul-betul satu imprisonment ya di dalam kehidupan, vanity, meaninglessness di dalam kehidupan. Denn ohne dass er uns seinen Willen offenbart, sind wir verirrt. Wir wüssten nicht, wohin mit unserem Leben. Das wäre ein Gefängnis, das ist Nichtigkeit in unserem Leben. Maka mari kita berpikir saya, Tuhan yang menyatakan kehendaknya itu justru memberikan good news. Ya. Ini good news untuk kita. Ini dia memberikan pembebasan. This is something that liberates us gitu daripada worldly bondage. Und so sollten wir wissen, dass Gott uns seinen Willen offenbart. Es ist eine frohe Botschaft, die uns befreit von den Zügeln. Tapi apa sih, saya sekali lagi ya, kehendaknya yang utama ini apa sih sebetulnya? Und was ist sein hauptsächlicher Wille? Ya, balik lagi saya kepada yang kita baca ini ya. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal. Und so kommen wir zurück auf das, was wir gelesen haben. Seid alle Zeit fröhlich, seid ohne Unterlass zu beten und in allem dankbar zu sein. Kalau kita bisa menaati ini, kalau kita mengalami ini, kita adalah orang-orang yang melakukan kehendak Allah. Und wenn wir dieses erfüllen können, sind wir wahrhaftig Leute, die Gottes Willen seperti tun. Kristus Yesus yang senantiasa taat kepada kehendak Bapanya. Wie Jesus Christus, der beständig Gottes Wille tut. Kiranya Tuhan memberkati saudara-saudara sekalian. Möge Gott uns segnen. Mari kita masuk dalam doa. Saudara Ignazio atau saudara Thomas akan menutup di dalam doa. Lass uns nun beten. Ich bete für uns. Unser Vater im Himmel, wir danken dir, Herr, für die heutige Andacht. Wir danken dir, Herr, dass wir wiederum erinnert werden an die 3 wichtigen Zeichen unseres Leben als Christen. Und wir bitten dich, Herr, in allen unseren Schwächen, unseren Sünden, bitten wir von ganzem Herzen, Herr, dass du uns befähigst, dass du uns ermöglicht, wahrhaftig auch fröhlich zu sein in unserem Leben, wahrhaftig beständig zu beten, Herr, und dass auch dieses alles führt, dass wir ein Leben in Dankbarkeit haben und somit auch widerspiegeln können, Herr, und somit auch mehr und mehr wie Christus leben können. Und so wollen wir jeden von uns in deinen Händen legen. Im Namen Jesu Christi beten wir dich an. Amen.